2005 siyanyo somoyot ekko manche LIC policy baneyede 15 bojori. Mane 2005-ot baneye 2020-t pagana usit tar, jehetu somoibo onusare 15 bojori baneye jegon, somoibo onusare 2020-t pagana usit. Hintu ekkuno solette olode 2024, mane already 4 bojor bidi jeyegoi, oni noi? Senotte ekkuno mane LIC-e olode togatte se manuccho. Je manucchoi LIC policy baneyede 2005-ot 15 bojori baneyede, se manucchore togadonde LIC manucchune, hintu togeneyo sung no padon, hono hissu ekkan details nei sot. Bujileni? Form-anot olode fill up gocche agede olode, je hono form-anot je dhoronor gurinei fill up gocche age, se dhoronor gurinei ta details ani dinei di togadondeyo sung no padon. Senotte ecche social media maddhome mane hiyom togebatte se manuccho ecche mui sotto motto ekkan video banei dongotte. Jene se manucchore suk pei pai, tar je 15 bojor je baneye te, 15 bojore je tengaun de te joma, LIC idu je insurance-o baneye, se insurance-o tengaun te mane hiyom pai para gurinei. Te ekkuno olode gom ok bojong ok, mane hiyom je kuno hobor ho, information ho, mane hiyom Facebook-o maddhome jadi gurinei side jai. Senotte ecche ei Facebook-o maddhome mui olode ei manuccho togangotte ai, bujileni? Ami do goda tar je address-an de, je form-an fill up gotte se je address-an de, se onusare do goda toge selong, hintu jo dukker bisoy sung no pelong. Senotte ecche ei sigon guri video gano maddhome mui toma idu hojoli gorim be. Tumi ei video gan jettur pare share guri diba, jene mui se manuccho sidu lungi parongoi para, ei hoboran lungi parongoi para. Te ekkuno mane hiyom 15-20 bojor poredi je te ekko policy baneye, se tengaun judi pele malene te hottoman huji obo, oni noi? Se details ani hobar agedi mui bekkunore welcome janing mor YouTube channel-ot aro mor Facebook page-ot. Te doye gurinei hojoli gurim mor Facebook page-ot judi abada guri judi ele malene ekka doye gurinei Facebook page-o follow guri dibatte, bujileni? Mor iyot aja age kom se kom jo 10,000 follower jo baribak, iyen mor ekkan asa. Te ekkunu mui se manuccho details ani hoi dong, bujileni? Se manuccho details ani hoi dong, tumi judi sinile malene ekka doye gurinei more hamakkai gurinei inform guriba, bujileni? Jene mui sibe details ani loi lai tare LIC idu joma di didai, te joma di didai, sokkene tar je maturity oye, mane te je LIC, tar je LIC policy oye pakke, se tengaun te pai para gurinei, bujileni? Te ekkunu jara jara ei video bo sor bekkunottun hojoli gorim be, sigon ho, dangor ho, buro ho, gabur ho, ekkena doye gurinei at least ei video bo share guri didak, bujileni? Te ekkunu mui do puri pelangoi hene hagojot legi toyong siber nangan, hoite goda details ani ai de. Te jokkene mane hiyom form-an fill up gocche, sokkene olode tar nangan dede olode Monu Ranjan Chakma. Monu Ranjan Chakma, address-an olode Moinobab Sora 2 gurinei age address-an, bujileni? Bajetalang, Bajetalang. Moinobab Sora 2 Bajetalang, jo CADC dai, amar CADC dai, bujileni? Te babor nang olode Chittaranjan gurinei, sorry, Chittaranjan hongotte, Chitrasen gurinei te fill up gocche form-anot ai de. Te ekkunu tumi horobol mane hiyom nominee honna elo sibe do goda details ani age obo ni hor do ni. Te ekkunu nominee bo te dede olode Soi Sona nang gurinei. Mone gorong ibe ta mokko obode, bujileni? Wife age noi details anot, mane form anot fill up gotte se te wife lekke noi, senotte mui hongotte olode ei Soi Sona ibe olode ta mok. Monu Ranjan Chakma, babor nang olode Chitrasen, te se loge aro olode tar nominee bo olode tar mokko nangan olode Soi Sona, bujileni? Te tar date of birth elode sokkene fill up gocchede onusare sokkene olode 39 bojor elode, 39 bojorot ei policy bo te baneyede, bujileni? Te ekkuno onusare judi 2004 onusare judi gorile mane logbog te olode 58 hoite 60 senne boyos oyegi obol mone gorong. Odok bulon se manuccho mori jeyegoi nahi, nahi pension jeyegoi, siyen mui udisso no pangor jate gurinei ami gome dale hobor no per. Senotte jara jara ei video bo sor, sigon ho, buro ho, dangor ho, mui begottun hojoli gorim be olode ekkena doye gurinei ek pola ole share guri didak ei video bo, jene mui se manuccho sidu lunginei lungi tar tengaun tare gojei di parong para gurinei, bujileni? Mane muiyo ecche ei video bo banana ektal gurinei hujiye banangor, te tumiyo mane hiyom hujiye gurinei share guri di diba. LIC policy je manuccho baneye se manuccho tengaun pai para gurinei, bana tengaun somana bagi agede. Sokkene olode 2005 sinanyo somoyot olode account number-o haror ekkena jo manjor hom elode, oni noi? Ektal manjor hom elo, senotte account details-o hissu nei. Te olode senotte hissu phone number-o nei. Te olode ye hiyom Gmail ID, email ID hissu nei details, bujileni? Te bana Moinobab Sora 2 age Bajetalang, hintu sidugo manucchunottun mui pijor gurinei guri hono jone hobor no pan, no sinon. Senotte baddhoi ecche social media, mane hiyom Facebook-ot sahajjo loi pangotte, bujileni? Hojoli gorim jara jara ei video bo sor, at least ekjone ole mane hiyom at least ek pola ole share guri dibatte hojoli gorim. Arek pola hoi dongor, Monoranjan Chakma tar nangan olode, babor nang olode Chitrasen, te nominee bo thoide olode, iyen mone gorong jo ta mokko nangan Soi Sona gurinei. Te sokkene boyoso onusare olode 39 elo, ekkuno boyoso onusare 2024 boyoso onusare olode 60 sinanne obo tar, mane hiyom tar boyosan. Te je policy bo baneye sibe olode Jibon Sathi joint life policy, mane olode tar mokko aro tar obode mone gorong. Ekko loge dojonor baneye de ai de. Ete olode joint age do ta poribar sutto. Te se loge aro do PAN card-o tar hissu no elo sokkene. Bujile ni? PAN card-o tar hissu no elo. Policy number bo mui tomare screen-anot ligi didong, 492920, sorry, 492902631, ibe olode te je policy bo baneye, se policy number bo ibe, bujile ni? Te ikkunu hoda to mui do goda details ani dilung, tar nang hi, adaman, babor nang, mane hi mokko nangan, te je nominee bo toye, ta mokko toye de Soisona nange, oni noi? Sibe details ani judi, mane tumi judi siniye judi ole malene, judi siniye manuj judi tarare thele malene, ekkena doye gurinei hojoli gurim, je jiddur pare video bo share guri didak, te mo loi mui toledi de phone number bot more contact gottak, sokkene mui tarare hoi dim be hi lage, hi no lage, bujile ni? Te ikkunu tumi horobal mane hi hom mui ei jinissani hinguri hobor peyong. Ei jinissani mui hobor peyonge olode, te tumi do hobor pai ikkunu ekka ekko soto moto mane hi hom LIC agent-o ham gorong mui LIC-t. Senotte muiyo ekko olode LIC manuj ijebe gurinei muiyo more mui honge ai. Te tara honna no hon sen do mui hon no pang. Jai hok, ei iyen hobor peyonge olode Sujita, Boro Panchuri tuttun Sujita hoyede more, ei manuccho ekkena togei dibatte Facebook-o maddhome ba YouTube-o maddhome, bujile ni? Te ikkunu olode tara do hono sung no padon. Te tare hoyede, Sujitare hoyede olode, iye, Sujoy, jibe nahi Aizawl branch-ot, mane hi hom, Aizawl branch-ot LIC office-ot ham gore, bujile ni? Te ikkunu mui do hono tare no sinong, Sujoyre no sinong. More jibe LIC agent baneye, Rajkumar jibe nahi Udol Thanattun amar mane hi hom somajjer bei, bujile ni? Rajkumar jibe nahi more LIC agent baneye, sibettun mane ei details ani, date of birth hoite, nominee hoite, goda bek details ani mui lonei loi tomare mane hi hom ei information ani di parongotte. Nole te judi no tedo ba tara judi no tedak, Sujoy Chakma ho, te se loge aro Rajkumar ho, igun judi no tedak, tara hi hom, hoito mui edokkan information collect guri no parilung, tarar sombol penei pei, mane hi hom, tara sahajjo gurinei guri ei information ani dinei di, mane hi hom, tomare mui share guri parongotte, bujile ni? Te hojoli gurim, at least ekjone mane hi hom ek pola ole share guri didak jene mui ei manuccho details ani hobor pang, mane ei manuccho sidu lungongoi lungilangai tare jei te je tengaun pebar age sigun mane hi hom pedo jadi madi. Te hona hona sine Moinobab Soratu Bajetalang, Monuranjan Chakma, babor nang olode Chitro Sen, te nominee bo olode ta mokko nangan olode Soisona. Senanye dhoronor gurinei elo. 2005-o onusare olode 2005-ot te jokke elo te baneye lokkene account-o sokkene hom elak do, oni noi? Ei jabot mane hi hom, 2015 senanye te da jaba account hulo docchon, oni noi? SBI account hulo docchon. Sokkene hissu account-o no elo tar, senotte tengauno tara transfer guri di no patton, dukker bisoy. Senotte, te video bo sejot mui hojoli gurim aro mane hi hom, ekkan diyen hoda hobar sem, video bo yo bej lamba oi jalloi. Te LIC policy belai jara jara mane hi hom, negative mind age, mane hi hom, bojong babona age, jemon hi tengaun aji jan, tengaun endokken tuli, sigunore olode ei video gano maddhome ektal gurinei mane hi hom, mane mui tarare hobar sem biyai. Te je idukko tenga de, te judi no pedo tena oni noi. Te jidok jone baneyon LIC policy, jara jara baneyon, tara ekjon baneye gurinei bekkune peyon, jadi morileyo peyon, deri guri morileyo peyon. Hintu olode mane hi hom, amattun jo dor taide hi LIC policy judi banele malene ami tengaun borbad jani ese. Hintu olode jatte gurinei tomare hong mui, ek dagi mane hi hom jara jara no bujon, tara LIC re hitte duj don mui tomare hong ekka gurinei, bujile ni? Ek dagi hulonde olode RD post office-ot ba bank-ot hulon, hintu tara honde olode sibe LIC, oni noi? Tara honde si post office-ot hulileyo LIC, bank-ot hulileyo sibe LIC, ta post office-ot judi boj geleyo LIC-o boj jeye singurine hon. Hintu LIC judo judo giroj do, post office judo giroj, bank judo giroj, LIC judo giroj, oni noi? Te ikkunu olode ami judi LIC-tun judi life insurance judi banei di oi, sigun hono hissu are jibar nei, guarantee case-ot mane pai pai. Ekkore 100% guarantee gurinei pai pai. Te ikkunu olode hodatte hoda mane hi hom, ami olode post office-ot banele LIC hon, jara jara no bujon tara hoide, hintu sigun LIC no hoide, bujile ni? Hoito tar RD hulo no bol, mane recurring deposit ai, bujile ni? Te ikkunu jara jara ei video bo sela ekkena doye gurinei hojoli gurim, aro ek pola Monoranjan Chakmar, te jara jara sino tare, ekkena ei video bo je jiddur pare mane share guri do, judi sinile more ei toledi de number bot contact goccho, mui tarare ei hoboran lungei di parongoi para, bujile ni? Te salene ecche ei video gan bananar olode mui ektal hujiye banangor, hittey ekko manche idukko tenga pele malene te hottoman huji obo, ekkuno edokke nei de somoyot ani noi. Hoito te baji age nahi, nahi mori jeyegoi hobor no pangor. Details ani bekkani age. Tumi jodi mane hi hom tar bap, tar posaba thadok ba mok thadok ba ji thadok, more ekkena doye gurinei contact goccho, bujile ni? Tomar ei tengaun pebattei ready guri agon, mane tomar tengaun igun ready oyon, tumi bana lole obode ekkunu, bujile ni? Hon 2020 March 23 pakkon, sorry, 2020 March majot pakke ei LIC policy bo, ekkuno 2024, mane togade togade mane hi hom ora no oye, finally ekkuno olode mo adot lungi lungi di ai de. Lungi nei mui mane hi hom Facebook-or maddhome mui togei dibar chesta gorongotte. Haje judi mane hi hom ei policy holder bore judi suk pele, ei manuchore judi suk pele malene mui tar loi mane ekkan conversation video banem, sokkene mane hi hom tumiyo tar bepare hobor peba, bujile ni? Jara jara ei video bo sor, jara jara LIC policy belai doubts age clear guribar more contact guri pariba. Se loge aro mane hi hom jara jara mane hi hom doradon banebatte, tara idu nisinte gurine, tara nisinte gurine babi pariba. Mane hi hom bane pariba de ai de. Hono hissu tenga aji jebatte nei. Ekkore 100% guarantee case-ot pai. Obo salene ecche ei video bo thum guri dinei di, mane hi hom, aro ekkan nuo video loi jittur pare jadi madi dega obole chesta gorim. Ju ju pattoru du bekkunore.